Jólasveinarnir segja vilja sögu að sveinunum þeim sem brugðu sér hér forðum á bæina heim. Þeir uppi á fjöllum sáust eins og margur veit í langri halarófu á leið niður í sveit. Gríla var þeirra móðir og gaf þeim tröllamjólk en pappin leppa lúði. Það var leiðenda fólk. Þeir jólasveina nefndust, jólin byrtust þeir og einn og einn þeir komu, en aldrei tveir og tveir. Þeir voru 13 þessir heiðusmenn sem ekki vildu ónáða allir í senn. Að dyrunum þeir læddust og drógu lokuna úr, og einna helst er leituðu í eldhús og búr. Læfi sér á svipin, þeir lendust hér og þar, til óknittana vísir, ef engin nærri var. Og eins þóttu einhver sægi, var ekki hikað við að hrekja fólk og trufla þess heimilisfrið. Stekkjarstaur kom fyrstur, stinnur eins og tré. Hann laumaðist í fjárhúsin og leka bóndans fé. Hann vildi sjúga ærnar, þá var þeim ekki sel, því greið hafði staurfætur. Það gekk nú ekki vel. Giljagaur var annar með gráa hausinn sinn. Hann skreið ofan úr gili og skaust í fjósið inn. Hann faldi sig í básunum og fróðunni stal meðan fjósakonan átti við fjósamanninn tal. Stúr hér sá þriðji, stubburinn sá. Hann krækti sér í pönnu þegar kostur var á. Hann hljóp með hana í burtu og hirti agnirnar sem brunnu stundum fastar við barminn hér og þar. Sá fjórði törusleikir var fjarskalega mjór og ósköp var hann glaður þegar eldabuskan fór. Þá þaut hann eins og elding og tvöruna greip og hélt með báðum höndum því hún var stundum sleip. Sá fimmti pottaskefill var skrítið kuldastrá. Þegar börnin fengur skófir, hann barði dyrnar á. Þau rauk upp til að gá að hvort gestur var á ferð. Þá flýtti hann sér að pottinum og fékk sér góðan verð. Sá sjötti aska sleikir var alveg dæmalaus. Hann framundan rúmunum rak sinn ljóta haus. Þegar fólki setti askana fyrir kött og hönd, að slungir var að ná þeim og sleikja á ýmsa lund. Sjöundi var hurðaskellir, sá var nokkuð klúr. Ef fólki vildi í rökkrinu fá sér vænan dúr. Hann var ekki sérlega hnuggin yfir því, þó harkalega marraði hjörunum í. Skýrjarmur sá áttundi var skelfilegt naut. Hann hlemmin on af sánum með nefanum braut. Svo hámaði hann í sig og yfir matnum gein, stóð hann á blístri og stundi og hrein. Níundi var bjúknakrækir, bröggðóttur og snar. Hann hentist upp í rjáfrinn og hnuplaði þar. Á eldhúsbata sat hann, ég sóti og reyk og át þar hangið bjúa sem engan sveik.
tíundi var gluggagægir, grálindur mann, sem laumaðist á skjáin og leit inn hann. Ef eitthvað var þar inni, álitlegt að sjá, hann oftast nær setna í það reyndi að ná. Ell eftir var gáttathefur, aldrei fjökk sá kvef og hafði þó svo hlálegt og heljarstort nef. Hann ilm af laufa brauði upp á heiðar fann og léttur eins og reykur á lyktina rann. Ketkrókus á tólti, kunni á ýmsu lag. Hann þrammaði í sveitina á Þorláksmessu dag. Hann krækti sér í tuttlu þegar kostur var á, en stundum reyndi stuttur stauturinn hans þá. Þrettándi var kertasníkir. Þá var tíðin köld, ef ekki koma síðastur á aðfangudags kvöld. Hann elti litlu börnin sem brostu glöð og fín og trýtluðu bæinn með tólgarkertinu sín. Á sjálfa jólanóttina sagan hermir frá á strák sínum þeir sátu og störðu ljósin á. Svo týndust þeir í burtu, það tók þá frost og snjór á þrettandanum síðasti sveinstölin fór. Fyrir löngu á fjöllunum er fendi þeirra slóð en minningarna breytast í myndir og ljóð.